Mamasak apo awak hari ko, sanak? Welcome YouTube channel Dapur Uni. Yuk masak awak kini. Nah, hari ko awak masak gulai pucuak ubi with jariang plus bada ikan teri. Nah, bahan-bahannyo lah Uni agiahkan sadonyo, ado lado, ado langkok-langkok, sipade, jahe, lingkueh, kunik, sado alahnyo, bawang merah, bawang putiah, digiliang yo sanak. Jadi warnanyo kayak gitu. Ado daun jeruk jugo, ado jugo daun salam, dan jugo daun kunik. Itu sadonyo daun perbumbuan yang Uni pakai yo sanak yo. Nyo tergantung lo mah sanak. Selanjutnyo ado pucuak ubi, tu menu utamanyo yo. Dan ado ikan teri, ado jugo jariang. Yolah sadonyo, awak mulai masak kini. Awak masukkan yang partamo itu ado lado giliang, ado bumbu-bumbu yang lah awak giliang tadi, dan wak masuakan perdaunan-daunan yang tadi yo sanak yo, daun kunik, ado daun limau, dan daun salam, supayo itu awak satuan sadonyo, beko awak tambah yo santan. Nah, hari ko awak masuakan santan. Nah, iko santannyo satangah kilo ajo sanak, ndak banyak-banyak. Kalau di urang kampuang itu ciek karambia atau satangah karambia, ndak lo baa doh. Tergantung salero surang-surang yo sanakku. Jan lupo dikacau-kacau, beko pacah santan. Nah, gulai awak pacah santan tu mambuek gulai tu ndak malamak. Jadi awak harus mangkacau-kacau santannyo yo sanak yo. Kacaunyo ndak paralu taruih-taruih, sakali-sakali oke lah, yo kan? Santan awak yang lah mulai kuniang ko, iko tandonyo santan awak ka mangalagak yo sanak, lah ado uwok-uwok atau asap-asapnyo ko, namun tetap dikacau yo sanak yo, awak masih takuik pacah santan. Kalau gulai urang Minang pacah santan, itulah ndak lamak lai doh. Triknyo emang kayak gitu, dikacau-kacau gulai wak, tapi jan sampai tangan panek juo yo sanak yo. Nah, santan yang tadi lah awak kacau-kacau tu lah mangalubuak-ngalubuak. Nah, awak masuakan pucuak ubi yang lah awak basuah yo sanak yo, yang lah awak randam. Dan Uni mungkainnyo pucuak ubi yang indak dirabuih supayo diserap samo santannyo sanak. Jadi makin endul, makin lamak dimakan. Jan lupo dikacau-kacau, dimasuakan dulu, masuakan daun ubinyo ka dalam yo sanak yo. Kito padian dulu, itu daun ubinyo dimasak, digalubuak-galubuakan supayo labiah matang saketek yo sanak yo. Nah, jan lupo dikacau sakali-sakali ajo. Ndak baa doh sakali-sakali sanak yo. Salanjuiknyo itu kito masuak di bagian mamasuakan jariang yo sanak yo. Uni lupo tadi jariang ko lah Uni abuih, jadi lupo marekamnyo, jadi diabuih saketek jariangnyo. Iko jariang saparuah-saparuah mudo gitu lo sanak, lun masak-masak bana lai doh. Jadi Uni tambahkan jariang supayo lamak gulai kito. Jadi baa sanak, lamak kan? Nah, jan lupo dikacau baliak yo sanak yo, supayo mantap endul rasonyo. Lah mulai batuka warna, nah di siko baru awak masukkan trip yang ketiga. Ha, trip nan katigo ko sanak, yaitu mamasuakan bada ikan terinyo atau teri bada asin. Teri ko bada asin atau indak sih? Lupo lo Uni, binguang lo Uni apo namonyo ko. Ha, yo itulah pokoknyo teri. Ha, awak masuakan teri di penghujungnyo supayo lamak gulai awak ko lah tingga basangai-sangai lai sanak. Jadi awak masuakan sajo teri yang sudah awak barasihan. Nah, iko awak agiahan. Ko, masuakkan, ndak paralu banyak-banyak, saketek se pamanih kato urang awaknyo. Untuak urang gaek-gaek dulu, supayo lamak. Santaro dikacau sanak, jan lupo agiah apinyo unai-unai ajo, karano ko awak manyangai gulai namonyo lai sanak. Jan gadang bana apinyo, pakai api kecil saja dan cenderung kecil banget. Ha, supayo gulai awak ko masak merah dan inyo tu lamak, yo, kalua minyaknyo saketek, kato urang awak-awak dulu lo, kato amak-amak yang santiang mamasak di dapua tu, ha. Nah, makanannyo lamak sadunia nomor satu di dapua awak, kalau bukan masakan induak awak surang, iyo kan, sanak? Jan lupo dikoreksi raso, diagiah garam yo, sanak yo. Tadi Uni manggiliang ladonyo ndak banyak garam doh, jadi Uni agiah garam. Dan Uni agiah jugo itu ado Royco atau penyedapnyo, Uni pakai Royco yo, sanak yo. Ah, antah bacolok brand he, tapi ndak baa doh. Ah, jan lupo sudah tu, sanak yo, dikacau-kacau baliak supayo gulai awak itu indak lakek di bawah kuali tu. Nah, apinyo jan lupo unai-unai alias ketek-ketek. Sabalum gulai awak dibangkik, itu awak agiah asam kande. Nah, niko tipsnyo, ado aku dapek dari kawan-kawan yo, uni-uni yo. Ado yang maagiah iko saketek, biaso ado asam-asamnyo saketek. Iko opsional, uni agiah atau indaknyo ndak baa doh. Nah, ko uni raso masih lamak atau alun atau kurang garamnyo atau apo. Ah, ko uni rasoan dulu, kiro lai mantapnyo, sanak. Ah, jan lupo dicubo di rumah yo, sanak yo. Uni lah pandai mambuek gulai untuak sanak ko, ha, tutorialnyo. Alah masak gulai wak, sanak, jan lupo awak bangkik ka cilada atau bahaso Indonesianyo cilada, ayo, mangkok. Ah, awak bangkik ka mangkok elok-elok yo, sanak yo. Ini rancak bana warna pucuak ubinyo, rasonyo badaceh yo, sanak yo. Jan lupo dicubo di rumah, sanak yo. Bahannyo murah dicari dan haragonyo manenggang. Pambukak salero bana, bak kato urang Minang. Kalau gulai pucuak ubi ko banyak batambuah nasi deknyo, sanak yo. Oilah masak. Tara, gulai cuak ubi campua jariang tambah teri alah masak, sanak. Menu khas urang Minang yang ado di rumahnyo. Nah, iko banyak varian dan ragam yang dibuek oleh amak-amak uni-uni Minang kito. Nah, iko versi dari uni yo, sanak. Jan lupo di-recook. Nah, jan lupo sanak sadonyo, cek resepnyo ado di deskripsi kito. Cubo-cubolah masak sanak, mano tahu sanak hobi masak Minang. Apolagi sanak yang di lua urang Minang, balaki yo urang Minang. Uda Minang tu nyo tuju bana masakan bininyo yang ado di rumahnyo. Nah, kalau lah ado gulai pucuak ubi, nasi angek jan lupo sanak. Sabalum badoa, jan lupo basuah tangannyo dulu, cucikan tangannyo dulu di. Masak apo awak bisuak sanak?